De teltsjebeam. Tsja, dat wie juster in moai ferhaal út it lêsboek fan Bear Boeloe oer de teltsjebeam. Witst noch wol? Mar Janny en Sipke fûnen it net moai genôch en woene de echte teltsjebeam sykje. En wylst Bear Boeloe lekker trochlies op 'e bank, giene Sipke en Janny op 'en paad. Ris tinke, de, de, de teltsjebeam. Ja, wêr soenen we sykje moatte as wy him fine wolle? Tinkt Sipke lûdop. Miauw, ik rin altyd efter myn noas oan. Dan komt it wis en wrachtsjes goed. Miauw, sa fyn ik Piter ek altyd. Wit Janny. Hea, dêr rint omke Willem. Ja, jawis. Hjir rin ik mei Mies, myn geit. Ja, eefkes in blokje om, no. Hé, omke Willem. Omke, wachtsje ris. Omke. Sipke rint mei Janny efter harren oan en hy ropt dat se wachtsje moatte. Omke, wachtsje no even, omke. Ik bin it. Omke. Ja, wachtsje op ús. Ik bin it. Ropt Janny no ek. Hé, jonges. Omke, wêr is de teltsjebeam? Dat fynt omke Willem in moaie fraach. Aha, jawis, de teltsjebeam. Ja. Oh ja, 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 dêr ha ik in hiele goeie relaasje mei, hè. Ja, ja, de moaiste ferhalen, hè. Ja, krekt, krekt. Mar wêr't er stiet wolle jim witte. No, dat is nochal dreech, hear. Moatst der, sil ik mar sizze, ear foar ha, hè? Sa sa'n beam. Ja, it is mei eagen net klear, snapst wol. Mar se snappe der net in soad fan. Ja, earen ha wy wol fansels. Al binne dy fan dy grutter as dy fan my. Seit Sipke. Miauw, wy moatte mar nei de bosk. Seit Janny dan. Miauw, dêr stean safolle beammen. Dêr sil er wol tusken stean, hear. Miauw, earen of gjin earen. Ja, ja, dat, dat leau ik ek wol. Oh, mar as wy tusken al dy beammen de teltsjebeam noch mar fine kinne. Tsja, dêr sit ek wat yn fansels. No, moarn de bosk mar ris even yn. En foar aanst lekker sliepe.